semua, salam TOEFL dari Miss Tuti. Ini adalah video ke-16 di seri pembelajaran TOEFL bagian Structure. Di video ini, kita akan mengasah pemahaman kita tentang skill ke-7 untuk menaklukkan tes TOEFL bagian Structure, yaitu tentang adverb, time, and cause connectors. Mari kita kerjakan soal latihan berikut ini. Tugas teman-teman adalah menggarisbawahi subjek sekali dan verb 2 kali. Lingkari kata yang kita anggap sebagai konektor. Kemudian, teman-teman juga harus menentukan apakah kalimat tersebut benar atau salah. Waktu teman-teman untuk mengerjakan setiap soalnya hanya 30 detik saja. Saya izin memberikan contoh cara mengerjakan soal latihannya ya teman-teman. Contoh yang pertama, since the bank closes in less than an hour, the deposits needs to be tallied. Oke. Kalimat ini memiliki dua klausa, di mana kita lihat kata since di awal kalimat. Since ini adalah konektor. Maka bisa dipastikan the bank closes in less than an hour itu adalah subclause. Ya. Kemudian the deposits need to be tallied ini adalah main clause. Oke. Kita sudah tahu konektor di kalimat ini. Kemudian tugas kita adalah menentukan subjek di setiap klausanya. Kita mulai di subjek untuk subclause-nya. Subjek untuk subclause-nya adalah the bank. Iya, betul. Kemudian verb-nya yang mana, teman-teman? Verb-nya adalah clauses. Oke. Ini clauses. Ini adalah verb. Kemudian subjek untuk main clause-nya adalah the deposit. Dan verb untuk main clause-nya adalah need. Oke. Need ini adalah verb-nya. Oke. Karena kalimat ini memiliki dua klausa dan konektornya berada di awal kalimat, kemudian kita lihat apakah ada koma di antara kedua klausa tersebut. Iya, ada koma. Maka kalimat ini kita sebut sebagai kalimat yang benar. Oke, supaya lebih jelas, saya berikan satu contoh lagi ya teman-teman. Contohnya seperti ini. Their backgrounds are thoroughly investigated before are admitted to the organization. Oke. Klausa utamanya yang mana teman-teman? Klausa utamanya adalah their backgrounds are thoroughly investigated. Oke, ini main clause-nya. Konektornya apa? Konektornya adalah before. Kemudian subclause-nya adalah are admitted to the organization. Ini subclause-nya. Oke. Kemudian kita tentukan subjek untuk main clause-nya yang mana? Subjeknya adalah their backgrounds. Kemudian verb-nya adalah are. Ya, verb untuk main clause-nya adalah are. Terus kita pindah ke subclause. Subjeknya yang mana teman-teman? Ternyata tidak ada subjeknya. Kemudian ada verb-nya enggak? Ada, yaitu are admitted. Ya, teman-teman, ini verb-nya. Dengan begitu, karena kalimat ini kurang satu subjek, maka kalimat ini benar atau salah? Iya, jelas salah atau incorrect. Bisa dipahami, teman-teman, cara mengerjakan soalnya? Soal pertama, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang.
Oke, konektor untuk kalimat ini mana teman-teman? Ya, betul, konektornya whenever. Maka bisa dipastikan, the citizen are becoming more and more incensed about traffic accident adalah main clause-nya. Oke. Kemudian subclause-nya adalah the accidents occur at that intersection. Oke. Subjek untuk main clause-nya yang mana teman-teman? Betul, the citizen. Ini adalah subjeknya. Kemudian verb-nya adalah are becoming. Ini verb-nya. Sementara untuk subclause-nya, itu subjeknya yang mana teman-teman? Subjeknya adalah the accident. Dan verb-nya adalah occur. Ya. Oke. Karena kalimat ini memiliki unsur 2 subjek dan 2 verb, dan dihubungkan oleh konektor whenever, maka kalimat ini benar atau salah teman-teman? Benar atau correct. Soal kedua, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, kalimat ini benar atau salah teman-teman? Iya, sangat mudah untuk menjawab pertanyaan ini. Baik, kita lihat apakah ada konektor di kalimat ini? Ternyata tidak ada. Dia cuma ada koma doang, tapi tidak ada konektor. Maka kita sudah tahu jawabannya apa, benar atau salahnya untuk kalimat ini. Tapi karena kita harus menentukan subjek dan verb untuk setiap klausanya, maka kita lakukan itu. Baik, subjek yang pertama adalah the ground. Oke. Kemudian verbnya adalah had been prepared. Oke. Ini verbnya. Kemudian subjek yang kedua adalah seedlings. Good. Dan verbnya adalah were planted. Oke, ini verbnya. Oke. Karena kalimat ini tidak memiliki konektor, maka kalimat ini tetap dianggap salah meskipun memiliki unsur subjek dan verb di setiap klausanya. Jadi jawaban untuk pertanyaan yang kedua adalah incorrect. Soal ketiga, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, apakah teman-teman melihat konektor di kalimat ini? Iya, kalau saya tidak melihat konektor di kalimat ini. Di kalimat ini punya kata that. Ya. Tetapi that ini bukan konektor. Jadi ini hanya sebagai jebakan. Kalau sudah begitu, sebenarnya kita sudah tahu jawabannya apa. Yaitu kalimat ini tidak benar. Tetapi karena kita lagi berlatih untuk
membuat kita ngeh mana subjek dan mana predikat dari sebuah kalimat, maka kita lakukan. Yuk, subjek untuk klausa yang pertama mana teman-teman? Ya, we. Kemudian, verb untuk klausa yang pertama adalah can, start. Oke. Kemudian, subjek untuk klausa yang kedua adalah the participants. Good job. Dan verb yang untuk klausa yang kedua adalah have arrived. Oke. Harusnya that ini ya, bukan that ya, tapi ini harusnya because ya. Kalau mau jadi kalimat yang benar. Karena artinya kita bisa mulai conference sekarang karena semua partisipan sudah datang. Tetapi karena di sini tidak ada kata because, tapi adanya that, maka kalimat ini jelas-jelas salah atau incorrect. Soal keempat, silahkan dibaca soalnya. Dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Baik, kalimat ini benar atau salah, teman-teman? Yuk kita lihat. Mana konektor di kalimat ini, teman-teman? Konektornya adalah until. Karena konektor ini berada di tengah-tengah kalimat, maka bisa dipastikan bahwa the building quite vulnerable to damage itu adalah main clause-nya. Kemudian, the storm windows are installed itu adalah sub-clause-nya. Selanjutnya kita cek apakah masing-masing klausa ini punya subjek dan verb. Yuk kita cek. Subjek untuk main clause-nya yang mana teman-teman? Iya, betul, the building. Ini adalah subjek untuk main clause-nya. Verb-nya yang mana? Oh, rupanya main clause ini tidak ada verb-nya. Sementara subjek untuk sub-clause-nya adalah the storm. Oke, the storm windows ya. The storm windows adalah subjeknya. Sementara verb-nya adalah are installed. Ini verb-nya. Karena kalimat ini kurang verb di main clause-nya, maka kalimat ini jelas adalah kalimat yang salah atau incorrect. Soal kelima, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, jawabannya apa teman-teman? Yuk kita bahas. Konektor di kalimat ini yang mana teman-teman? Iya, yang once. Oke. Karena ada konektor di awal kalimat, maka bisa dipastikan bahwa the address label for the package is typed itu adalah sub-clause-nya. Kemudian main clause-nya adalah can be sent to the email room.
Ini adalah main clause-nya. Kita cek apakah masing-masing klausa itu punya subjek dan verb. Yuk kita lihat. Subjek untuk subclause-nya adalah the address label. Ya, the address label ya, benar. Karena for the package itu adalah object of preposition. Verbnya yang mana, teman-teman? Verbnya adalah is typed. Nah, ini. Sementara subjek untuk main clause-nya ada atau tidak, teman-teman? Oh, ternyata tidak ada subjek di main clause-nya. Kemudian verbnya yang mana? Verbnya adalah can be sent. Ini adalah verb untuk main clause-nya. Karena kalimat ini kurang satu subjek, ya kurang subjek di main clause-nya, maka kalimat ini jelas kalimat yang salah atau incorrect. Soal ke-6. Silakan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Baik, kalimat ini benar atau salah, teman-teman? Mari kita cek bareng-bareng yuk. Konektor di kalimat ini yang mana, teman-teman? Iya, konektornya adalah because. Karena ada konektor di awal kalimat, maka bisa dipastikan the recent change in the work shift was not posted ini adalah subclause. Kemudian main clause-nya adalah several workers missed their shift. Ini adalah main clause-nya. Mari kita cek apakah masing-masing clause itu punya subjek dan verb. Subjek untuk subclause-nya apa, teman-teman? Betul, the recent. Kemudian subjeknya adalah the recent change. Ya, the recent change. Kemudian the work shift ini adalah object of preposition. Verbnya untuk subclause di kalimat ini ada was not posted. Ini adalah verbnya. Kemudian subjek untuk main clause-nya adalah several workers. Ya, several workers ini adalah subjeknya. Sementara verbnya adalah missed. Ini verb. Oke. Karena kalimat ini memiliki unsur 2 subjek dan 2 verb dengan ada konektor di awal kalimat dan ada koma di antara kedua klausa ini, maka kalimat ini dianggap sebagai kalimat yang benar atau correct. Soal ke-7. Silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, kalimat ini benar atau salah, teman-teman? Kalau teman-teman menjawab benar, maka pemahaman teman-teman tentang adverb clause connector itu semakin bagus. Yuk kita bahas. Mana konektor di kalimat ini, teman-teman? Iya, ada as long as.
Karena konektornya berada di tengah-tengah kalimat, bisa dipastikan bahwa the mother is going to be quite upset with her son adalah main clause-nya. Subclause-nya adalah he misbehaves so much. Oke. Mari kita cek apakah masing-masing klausa ini memiliki subjek dan verb. Oke, subjek untuk main clause-nya yang mana teman-teman? Betul, yaitu the mother. Sementara untuk verb-nya adalah is going, ya, is going to be, ya, is going to be. Ini adalah verb-nya. Dan subjek untuk subclause-nya adalah he. Oke, he ini di subjeknya. Sementara misbehaves adalah verb untuk subclause di kalimat ini. Karena kalimat ini memiliki unsur 2 subjek dan 2 verb, di mana di antara klausa ini dihubungkan oleh satu konektor, yaitu as long as. Maka kalimat ini dianggap sebagai kalimat yang benar atau correct. Soal ke-8. Silakan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Baik, jawabannya apa teman-teman? Benar atau salah? Yuk kita bahas bareng-bareng. Konektor di kalimat ini yang mana teman-teman? Betul, yaitu in as much as. In as much as itu artinya because ya teman-teman. Ini konektornya. Karena konektornya berada di awal kalimat, maka bisa dipastikan all the votes have not yet been counted itu adalah subclause-nya. Dan main clause-nya yang mana? Ya jelas, the outcome of the election cannot be announced. Ini adalah main clause-nya. Mari kita cek apakah setiap klausanya memiliki subjek dan verb. Subjek untuk subclause-nya yang mana teman-teman? Betul sekali, yaitu all the votes. Sementara verbnya yang mana? Verbnya adalah have not yet been counted ya. Ini adalah verbnya. Dan subjek untuk main clause-nya yang mana? Yaitu the outcome. Oke. Kemudian, of the election-nya ini adalah object of preposition ya teman-teman. Kemudian ada cannot be announced. Cannot be announced ini adalah verb untuk main clause di kalimat ini. Karena kalimat ini memiliki unsur 2 subjek dan 2 verb, serta ada konektor di awal kalimat, tetapi sayang tidak ada koma sebelum main clause-nya ini harusnya ada koma di sini, maka kalimat ini dianggap sebagai kalimat yang salah atau incorrect. Ingat, ketika konektor itu berada di awal kalimat, maka kita harus meletakkan koma sebelum main clause-nya.
Kira-kira begitu, teman-teman. Jawabannya sama atau beda, teman-teman? Mudah-mudahan sama ya, teman-teman.